Hello, kakabsat, kakailyan nga na Pilipinas from here, North America, Pacific Northwest. Okay, natin ti sidekick ko, John Michael, right? Yeah. Look Yeah. at me. Okay. Alright, cut. Mangitateman mananti opinion tayo. Right. A shortcut. Nga. shortcut. Hindi timang mangyari dito oy rabaw iti daga. Alright. Boo, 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 boo. Ow. Alright, so pagtungtungan tayo man iti nangyari dito America particular ijay Virginia iti January 6 ang nga nabayag may nga ubing tulikat na ito ikat 6 years old kumbaga kat grade 1 kat ka bibuyam ti kakastoy nga mangyari kakaro ko nagito bingkat ya away niya iti mangyari ti pamilya ditoy Amerika niya kasla nga iti morality and kat kasi ako iti pamilya ko mga pamilya nga dati ayat dati Daddy, look at these sparkles. yeah Kung mga dagiti paryentes kat surwanda disiplinaan na dagiti anak da ngem sabali mo ti mangyari at iti 6 years old nga iti kat napanagiskwila naladaw napanagiskwila kat ijay classroom da kat nagiparwarte paltog kat pinaltugan na ijay teacher na. So, ti pagyamanan nga natay jay teacher nang siyempre just 6 years old kaya nga garami dun iti kasjay kat ikunang ultate talaga nga nakas makapasya kuno shocking ti kakastoy nga news yung mangyari niya. Balikat kakasta dito lang mangyari ti kakasta dita Pilipinas damot nga peso ti gulo nga mangyari nga nakakastoy nga talaga nga grabe nga pasamak niya kat dayto tikit kitan dayto kat tikas question na nagano iti question na actually iti dayto yung nangyari nga dayto iti naladaw dayto yung ubing nga napan nagiskwela kat according kadagiti teachers kadagiti dagiti administrator di eskwela nga di ay kat kinapkapan daw no chinik damot di bakpak na awan nakita da nga paltog imposible iso nga na ito kitaan da nga may sa apay nga kasto ti nangyari nga kunayo nga kunada nga chinik up da di bakpak na kat apay nga adati naka-error iso na ti paltog ket nagpeti classroom
Kat siyempre dito kat usually kat ma-check up dagiti backpack dagiti ubing. Dito yung mupay niya tinangyari or mabalin siguro nga anda nga talaga nga chinik up tano siyempre no chinik up da backpack na at nakita da paltog handgun ano kalibre 45 siguro. At siyempre nung nakita na din kung mga nangyari nga baka handa ka di nga handa mo't lang ka di siguro nga chinikap nga nalaing ten posible mo't nga mo nga ma-check up kat nagdakkel mo't ti paltog mo't santo dagiti ubing dito kat awang mo't unay ti kargan iti bagda except ati pagbalunan da kat ti kun kuna lapi man nito kat handa mo't nga mabalin nga kasuan da iti ubing da 6 years old. Handa mo't nga mabalin nga ikarga iti juvenile nga pagbalunan ta siyempre underage iso na 6 years old. Iso nga dahito iti kitkitanda iso nga iti possible na dahito ikat iti ikan na ti no kumbaga kat ti makasuan nga talaga dito ikat jay parents. Dito parents according to dagito iti law enforcers uno dagiti investigator kat dito handgan nga dito ikat kukuan ni nanang na. Siyempre legally nga ginatang na nga nukasano nga naala na ijay balay da kat inpan na ijay eskwilaan. Nya. Kat dito kat ada dagiti kunadang or kat ibagbagada iti law dito kat masapol nga isecure yung nga nalayang iti paltugyo. Isecure yung dagiti paltugyo. Ta dito yung Amerika kat talaga nga mostly dito kadwa dito kat talaga nga nakuha na ti paltog. Talaga nga halos amin siguro dagito kat ada ti paltog da. Anya, amin dito kat talaga nga party iti biyag iti Amerika gamin iti paltog. So nga ada nga ti paltog da. Kat dito yung ron, kat syempre dagito daduma dagiti parents awan pakialam da basta na ibat bati iti paltog da iti kumkumporme kadagito bing ta actually 23 years ago kat adamot lang iti 6 years old nga nagitugot iti paltog iti eskwelanda tilang kuan na ito iti pinaltugan na kat classmate na. So kasi iti mangyari iso nga dagaro iti question dagito da authorities kuno dagiti mag-study ti kakastoy nga pasama kat baka na ti problema ni andang ammo hanggang agpeso nga mo no kas inya ti kakastanan no inya ba nga talaga iti sitwasyon di balayda ta syempre no iti parents kumakat syempre iti pamilya kat ada ti disiplina ada iti makuna nga talaga nga banding iti pamilya iti anak da kat siguro nga mangyari mo ti kastoy ngam tikit kitanda nga kat baka syempre kat asa dito yung kat nagadudag iti abusive nga parents nga awan pakialam da ka dagiti anak da nagadudag iti dagiti yakunak ta abusive nagadudag iti adik nga parents iso nga kasto iti kuana iti santo pa lang idi may iti kuana na ito idi pinaltugan di ubing di teacher kat idi apan da tinglen talaga nga makilaban. So it means to say nga there's something wrong ijay unag ti pagtaengan da. Ada ti problema nga mismo ijay unag iti balayda. So siguro nga kasi iti kasla nga ijay mentality ti ubing ket talaga nga kasi ata syempre no magulo iti pamilya no magulo iti uneg ti balay ket inya nga ket agreflect ket ubing data ket pasiguro maditirik na iso nga nagado iti iso nga mga muti kakastoy dito ket nyamot dagito yun. Usually iti mangyari ito dagito recently lang nga massacre nga nang nangyari iti eskulan ket puro ubing
puro ubing iti talagang shooter. Diyan nangyari dito bandami nga dito iskulaan mo't lang. Nanang namot lang iti kumbaga kat di anak na autistic. Di anak na kat autistic. Di nanang na kat ginmatang iti paltog. Kat imbis ka surwan na iti mayat ko surwan na iti dagiti talagang mayat iti anak na ta siyempre autistic kat amuti mo autistic kat talagang pabigla-bigla na sinurwan na palang mo ngag target shooting sinurwan na ngag target shooting kadi di kuan ka talaga nga inlibas nandiay paltog ni nanang na inlibas na di paltog ni nanang na nagaro ti pinatay na di eskulaan edi takat di time ni Barack Obama idi nagaro ti pinatay na autistic nga ubing katakin baso nga yan amat nga baso di ubing at siyempre no niya lang ti makikita na iti aramidon ti naganak na yet makikita na aramidon nagti parents na iso mo taramidon na ta siyempre tamo nga kat usto sinuwan damot nagpaltog inlibas na niya paltog napan nagpalto-paltog siyempre tamo na kat niya siguro siyempre autistic tamo na siguro kat mayat karkaro nagbubuya daw no dadagiti karkaro dagita no gayam isuna iti baka gayam pa isuna da kadagita Call of Duty wano dagita nya bay dita counter attack pinaltugan nga video game kat dahil syempre yan nga talaga nga mang trigger iti panunot na antay mo nga mabaling nga mababasol dagiti ubing ti mapawasol nga talaga kat dagiti parents inya ba talaga iti tararamidin ti parents inya iso nga ti mangyari ti Amerika talaga nagmadi ti pamilya iti makuno nga pamilya dito Amerika kat madi iti kasla nga kumbaga iti morality nga talaga iti pamilya kat awanan bingmagsak inya amot kadi nga kaduan ng talaga nga makita mo lang kala kami nga kala dito kala kami nga agban manuyo kami tibas nagaro dagiti ubing nga elementary high school sumurot na lang yung nagtibas handa nga agbayad sumurot na lang basta sumurot na lang handa agbayad awan pakialam da Tanto makita mo dito kat talaga nga sabali sabali dagiti kumbaga kat sabali iti behavior dagiti ubing dito makita mo nga talaga iti behavior ti behavior ti ubing kat talaga nga makita mo niya nga klase nga pamilya ti nagapuan na di ba makita mo ti ugaling ti ubing talaga nga makita mo no niya klase nga pamilya tayan na so nga dito andamot nga mabaling nga kasuan pi man iti 6 years old grade 1 na itan muna tigpaltugan baka pa'y sinulwan da nga agpaltog isuna intugtugod da siguro nga nagpractice na siyempre 6 years old asano na ngay nga mungay nga mang kuno siyempre no adati di ba adati safety pin na reta paltog nga reta kat kasano na ngay nga mo nga mag-operate kas pangarigan siyempre nakita namot lang niya tinkastan nagiti iti parents na uno jay mother na ta mo kumo siguro ito dito siguro kat single mother siguro ta namot ngin baga ti father na usually tin baga talang leti kat jay mother so kaya siguro masawan kat single mother dito is so dito ubing siguro nakita na ti aramidan ti mother na nga mang operate ya paltog so siyempre no palpaluto in the first place anmot siguro nga muna ito 6 years old nga mang operate ya paltog ano nga muna nga dati safety pin na gayam dagiti kwa siyempre dagiti dadumakat masapul nga ikasam pinakita na iskasta na obserbaro na siguro nakikita na or
worst pa ba kasi sinurwan na pa kiti nga agpaltog. So ta siyempre so talaga nga nakakukwa iti mangyari dito usually dito Amerika talaga grabe ko lang mga Amerika. Oy, Amerika, may nga papananeta. Magtuloy ka talaga nga nagulo hamot kiti nga amin nga talaga dito ilang ayan mi nga talaga ka talaga nga dita downtown iti ayan mi kat awan talaga nga nagadun iti agsasara gaputan nagado iti robbery nagado ti magbuong iti sarming dagiti business establishment siyempre dagiti business establishment nya tararamideng mo alangan nagigyan ka dito kanay nga bubuongon iti sarming mo naldaw nga bubuongon na tumanaw ka lang iso nga talaga nga sa bali dito yun iso nga talaga hindi nabuyak na ito ikot awan nga talaga hindi mangyari iti Amerika talagang awanan uray alang nga adult iti shooter uray dagiti ubing 6 years old isuran tagbalin nga shooterin kung bakit dagiti parents dagiti dadto mga parents kasladan nga tarakenan iti demonyo padaktundan iti kumbaga ket iti English ket they're creating a monster kalaga ti turungan tarakundan iti monster nga in the future ket isumot iti mangited iti chaos nga kunada gulo ket ay nga rod ket piman dagiti daduma dagiti ubing nagaruti na siyak piman ta pibuat ket madamati klase kapantog ja ubing iya teacher pay piman at least ket taure napaltugan piman ja teacher na ket naparwar na pay dagiti mga ubing napatry na pay isuda santo isuna ti class nga pinmanaw no anang nakwa day ket siguro ore dagiti daduma ubing ket pinaltugan na pa bagkid din ta nga kasi tinangyari nawan na nagaduti man tinatay nagaduti na tayo nakasta or nagaduti na paltugan ubing okay so asya iti may isang reaksyon tayo tinangyari dito sa Amerika recently nga dati 6 years old paraman 6 years old nga kuna siguro elementary school nga pinaltugan na iti mismo nga teacher na iti uneg iti classroom da so nga check absat ket bantayan tayo kumadag iti anak tayo matlanon nga bautem kasi jay mga disiplinaan ay awan ariga alright so sa atin ito mga nagsusubli kakabsat iti sound iti kamera babayo.